nung bay no ani sakfa nung bay no ani langma nung bay no ani thina nung bay no ani langma pia sano nung bay ma tong ani ham jama no no shimi rina langmani puilani nungno ani khani ham chakma pia sangi langma tong sangi nung no ani khani ham jagma ham jakha ham jago ham jagai tong na khari kha khari oi tong na nung bai no ani shakfa nung bai no ani ima nung bai no ani sakfa nung bai no ani langma khapangni kucharo rikha tong thai no no shalbrumni langmani shuri ma ngai thangka na shalpuni ham jakha ham jago ham jagai tong nai khari kha khari wei tong na nung bai no ani sakfa nung bai no ani langma nung bai no ani thina nung bai no ani langma pia sano nung bai ma tong na ani ham jama no no shimi rina ham jakha ham jago ham jagai tong na khari kha khari oi tong na Hambai do ana subang bagay. hamzamo puno hambai tong hada Hai pano nang ani bagay laptop mobile phone ke. hamzamo bagi tamo khaimia to